Barchus Llawenydd ac ysgrifennydd cyffredinol ac anfylgyfeillion braint i mi ydy cadeirio y cyfarfod hwn o Gymdeithas Hanes. Ac wrth wneud hynny, dwi eisiau diolch i'r cyfundeb am y nawdd yma'r Gymdeithas yn ei gael yn blynyddol. A dwi eisiau apelio hefyd, os oes na ryw rai ohonach chi yma, nad ydych chi wedi tanysgrifio i'w cylchgrawn hanes, yna dyma fydd eich cyfle chi i wneud hynny. Mae'r cylchgrawn yn cael ei gyhoeddi'n blynyddol. Mae o'n cynnwys ysgrifa difyr a dadlenol ar yn hanes ni ac oblygiadau'r hanes hwnnw yn helaethach. A dwi yn gobeithio efallai yn dilyn y ddarlith y cae wahoddiad neu ddau i anfon copi leni i danysgrifwyr newydd. Felly diolchgarwch yn gyntaf ac apel yn ail, ond yng ngwaith penna i a ngwaith pleserus i heddiw ydy cyflwyno y dadlaethydd i'ch sylw chi. Tydi o ddim angen cyflwyniad. Mae o yn gwbl adnabyddus i bawb ohonan ni, a mae gyfraniad o i fywyd y cyfundeb wedi bod yn enfawr ar hyd y blynyddoedd. Wedi i fagu Nyffryn Conwy, orddeiniwyd yn 1970, mi wasanaethodd o yn Nyffryn Clwyd ac yn Rhos Llanarchdigog yn y weinidogaeth. Ond da ni'n ei nabod o ora fel ysgrifennydd Bwrdd y Genhadaeth gynt, cyfarwyddwr bywyd a thystioraeth yr hen gorff. Mae o ar hyd y blynyddoedd wedi'n herio ni i feddwl am yn dyfodol ac wedi'n haddysgu ni ar yr un pryd drwy gyfeirio at wersi y gorffennol. Mae o yn dipyn o arbenigwr ar hanes y cyfundeb. Wrth ddod i mewn, ydych chi'n pasio'r cyfrola hanes yn y cyntaf, mae ganddo fo ysgrifa swmpus iawn yn y cyfrola hynny. Mi welsoch chi hefyd un o'i gyfrola diweddaraf o ar hanes John Roberts a'r coleg a ballu yn India. Llyfrau sydd wedi golygu llafur enfawr, yn amlygu dealltwriaeth fanwl a geuddfed o'n hanes ni a hefyd o hanes yr Eglwys Gristnogol yn gyffredinol. Tydi pob hanesydd ddim yn ddiwynydd. Mae'n rhaid i bob diwynydd i ryw raddau fod yn dipyn bach o hanesydd. Mae'r parchedig Dafydd Andrew Jones yn darlithydd ni yn cyfuno y ddau faes yna. A da ni'n edrych ymlaen y bore yma at y ddafrith hanes eleni. Y testun ydy Ysbyty Shillong 1912-1927. Diolch a llawenydd anghyffredin. Dwi wedi bod yn lwcus, dwi wedi ymweld â Shillong bedair gwaith. Dwi'n gyfarwydd ar Ysbyty. Mae gwaith a'i dylanwad ti nid yn unig yn y ddinas honno, ond yn y cymunedau o gylch wedi bod yn enfawr. Ac os nad ydych chi wedi bod yno, allwch chi ddim dychmygu impact y gweithgarwch hwnnw yn y cymunedau lleol. Braint y bore yma ydy gwahodd y parchedig Dafydd Andrew Jones i draddodi'r ddafrith. Da ni'n gwneud hynny hefo diolchgarwch a gwerthfawrogiad a llawer iawn o admygedd o'r hyn mae wedi gyfrannu i ni ar hyd y blynyddoedd. Diolch yn fawr iawn. Are you asked to that? You wouldn't be sure? Mr. Llywydd a chyfeillion. Ych chi fod yn onest a dweud, o'n i'n nabod fi fy hun yn y cyflwyniad yda ni newydd i glywed. Ond ydw i ddiolchgar iawn i Elwyn am ei hynawsedd arferol, ac hefyd wrth gwrs am ei gyfeillgarwch yn y weinidogaeth. Cyn i mi ddechrau ddim byd deud y gwir, mae yna rhestr o bobl na dwi'n mynd i aros efo. Wrth reswm mae mi ddiolch iddyn nhw am ei cefnogaeth. Mae y cyntaf, byd siŵr, ydy'r Gymdeithas Hanes, ne? Am fraint mor aruchel ac dwi wedi cael
yn cyflwyno y ddarlith hon. Mae hi'n ddarlith, nes bynnag am y darlithydd, a beth gyda fo i ddeud, ond mae'r maes yn faes llawn arwyddocad un hanes ni fel cyfundeb, a hanes yr eglwys yn India, wrth gwrs, wrth i ni ddathlu canweiddiant yr ysbyty yn Shillong. So dwi'n ddiolchgar iawn am y fraint, yn teimlo. Does dim rheswm o gwbl. Does na ddim qualification i'r gair Saesneg, dwi'n chwilio amdano fo yn Cymraeg ar y funud, i mi yn arbennig am gael y fraint hon. Dwi'n ddiolchgar iawn amdani. Dwi'n ddiolchgar am gefnogaeth teulu. Da ni wedi byw efo John Roberts, da ni wedi byw efo John Roberts, am rai blynyddoedd, da ni wedi byw efo Gordon Roberts, am rai misoedd yn tu ni. Fydd o'n beth rhyfedd iawn i osod ar y silff ar ôl y ddarlith yma yn bydd. Dwi'n ddiolchgar i'r staff y swyddfa am bob cymunas dwi wedi cael, ac yn arbennig i Aled Phillips. Gafan mewn hen gysylltiadau ar hos, wrth gwrs. Fo'n ifanc pan o'n i weinidog yno, am baratoi y lluniau yma. Os na wyliau, fi ddim mynd y restr o ddiolchiadau cyn fi ddechrau dweud i byd o werth y bydd. So dewch ni fynd at y maes. Da ni'n mynd i Shillong, ac yno ar yr ail ar hugian, ac i'r 5 ar hugian o fis Mawrth 1922, ar Fryncyn, ar godiad tir uwch law pentra Jaiaw, yn Shillong, Bryniau Casia, fanad i'r lleoliad. Mae llwyfan wedi i baratoi, llwyfan dros dro yn ei le, cadeiria yn aros pwysigion y dydd, a thorf fawr o bobl, yn cylchdroi o gwmpas yr ysbyty a'r strydoedd cilion o ei amgylch, yn aros i rhywbeth ddigwydd. Mae'r llwyfan, wrth gwrs, ar ochr adeilad i'r ddasol hardd newydd sbon danlli. Yn amlwg o bob rhan o'r ddinas fawr hon, mae'r giatiau'r agor, y fynedfa at yr adeilad newydd, a'r agor led y pen, fel dyla giatiau ysbyty fod, wrth gwrs. Ar led y pen, blodau amrywiol hardda posib, pontydd, bwa, deiliog, digon o ryfeddod, a'r baneri o gwmpas yn arwyddo wrth y fynedfa fod yma ddigwyddiad go bwysig yn digwydd heddiw. Ond dyma ddistawrwydd. Wrth i'r pwysigion gamu i'r llwyfan, a llywodraethwr a Sam ei arfer chwlgrwys yr William Morris yn y canol yn cyrraedd ar y dot am hanner dydd. A dyna gochwyn y gwasanaeth a'r seremoni agoriadol agor ysbyty genhadaeth Gymreig ar Bryniau Casia. Ar wanhân, wrach i ganu y merched ysgol dan arweiniad Annie W. Thomas, sy'n arall o'r genhadol, ac a ddewid o gyfraniad ariannol hael gan y llywodraethwr. Sa'n byd neilltuol yn y gwasanaeth hwn, 2 genhadwr. Robert Jones yn un, brodor o'r gyffylliog yn Dyffryn Clwyd, a'r meddyg o Gorwen Edward Williams yn arwain y defosiwn. Anerchiad gan Gordon Roberts y meddyg, agoriad swyddogol gan y lliwiawdwr, ac anerchiad Morris ar y diwedd. A T.W. Rees a'r opme yn clwyddo y diolchiadau. Arferol, de. Bod na flas ymerodrol ar y gwasanaeth, presenoldeb y llywodraethwr, wrth gwrs, a chanu'r anthem genedlaethol Prydeinig, mae'n amlwg y gwelid hwn yn ddigwyddiad o bwys. Dyma dystiolaeth i'r parch ydoedd i'r genhadaeth Gymreig, ac yn benodol yn gefnogaeth i'w menter diweddara o godi ysbyty ac iddo holl gyfleustera cyfoes y gorllewin. Dwi'n dod yn ôl at y gair gorllewin, maes o law. Holl gyfleustera cyfoes y gorllewin mewn 4 ward eang, 8 ward breifat, mae rheini'n cynnyrchu arian i gynnal yr ysbyty. Theatr, ystafell Peledr X a thriniaethau trydan, ynghyd â mana byw i'r meddygon a'r nyrsys. Dyna'r campws.
Wedi datloi'r drws, cerddodd Maris drwy bob ystafell, cyn anerch y gynulleidfa. A dyma mae o'n dweud, llongyfarchodd y genhadaeth, ar godi y fath model o ysbyty. Nid yw ond y gwirionedd noeth, medda fo, fod Dr Roberts wedi adeiladu yn Shillong ysbyty y gallai unrhyw dalaith yn India deimlo'n falch ohono. A'i ddymuniad, megis gweddi Edward Williams ydoedd, ar i'r gwaith a wneud o fewn y muria fod yn deilwng ohono ef. Yn enw'r hwn, a thwys brydoliaeth yr hwn, yr adeiladwyd yr ysbyty ardderchog. Wrth gwrs, oedd Gordon Roberts wrth ei fodd. A dyma fo. It, medda fo, sôn am yr agoriad, it was an unqualified success and was attended by all sections of the community. This included most of the government ministers and other members of the governing council. It was an inspiring sight, medda fo, to see Hindus, Mohammedans, Cassis, Europeans, Gurkhis, and even the prefect apostolic of the Roman Catholic Church. Gweld y cyfan efo'i gilydd, cynhwysol, wrth gwrs, I weledigaeth o. His Excellency was particularly pleased with the singing of the choir of hill tribes. With regard to the hospital, he expressed unstinted pleasure and approval. In closing his speech as an incentive to other people to subscribe, he astonished us all by a promise of 5,000 rupees out of a special fund, sylwch, of 15,000, treian o'r gronfa gyda fo, at his disposal for distribution in the form of private subscription to various objects throughout the whole of Assam. Wrth I fodd, doedd, achlysur arbennig cofiadwy. Ond pwy oedd Hugh Gordon Roberts? Fe'i magwyd yn Lerpwl, yn aelod o Eglwys Saesneg Catherine Street. Fe David Roberts I dad yn flaenor yn yr eglwys ac yn arolygwr banc yn North and South Wales yn Lerpwl, yn ŵr o Lanidloes, a'i wreiddiau ymod edern y môn. A'i fam, fel Katie I briod, a'i theulu o Rocferry yn aelodau yn yr eglwys. Wedi derbyn ei addysg yn Liverpool College, bydd am 4 blynedd o hyfforddiant fel cyfrifydd. A dwi'n gweld Catherine yn gwenu fel giat yn fan acw, dydy. Fel cyfrifydd. Cymhwyster, sylwch, nid bychan o gofio natur I genhadaeth yn India. Cafodd brofiad ysbrydol dwys wrth wrando pregath Ivan Roberts adeg ei grwsad ar lannau merswy ar ddechrau 1915. A throes ei olygon at y genhadaeth. Dylanwadau eraill arno, oedd Annie W. Thomas wedi henwi eisoes yn do athrawes o genhadaeth yn India ac wedi magu yn Catherine Street yn Lerpwl. Ac yn yddiau coleg mudiad Cristnogol y myfyrwyr, cynhadledd genhadol Caeredin yn 1911, man genir mudiad y Cywmenaidd a J.R. Mott un o'i harweinwyr. Ond mae Dr Arthur Hughes yn cyfeirio hefyd fod Gordon Roberts yn weithgar fel cadeirydd i'r undeb Cristnogol yn Brifysgol Lerpwl. Os ydy hynny'n wir, dyma chi ehangder mawr o weledigaeth yn taro ni mewn un dyn cwbl ymarferol I ffydd. Ar gyngor I dad, ymafolodd yn y cwrs meddygaeth ym Mhrifysgol Lerpwl. Cydio yn arbenigedd y teulu ers dyddiau ei hen daid, meddyg, ymod edern môn. Hen deulu mynydd y gof I bobl Sir Fôn. Da chi nabod rheini dwch chi amdanyn nhw, ond Di fanna mae o yn perthyn. Mab iddo oedd Sir William Roberts, athro meddygaeth ym Manceinion, ac wyr iddo oedd y Dr Frederick Charles Roberts, cenhadwr meddygol, gyda Chymdeithas Genhadol Llundain, yn gofalu am ysbyty newydd yn Szczecin, yn China, lle bu farw 1894.
Mae yna pwy bach o amheuaeth ynglyn, amwyster ynglyn ag enw, Frederick Charles Roberts, medda dogfennau yr LMS. Frederick T. Roberts ydy yr enw yn y dogfennau eraill dwi wedi gweld. Llwyddodd Gordon Roberts yn y cwrs meddygol gan raddio yn 1912 a chynnig ei wasanaeth gyda chefnogaeth ddrwg ei weinidog y parchedig J.D. Evans. Gŵr ddiddorol arall, as gael ei ddweud, y mae lun o ar flaen y cylchgrawn hanes y mae Elwyn newydd gyfeirio ato. Ac wrth gwrs i athrawon meddygol. Ac yn cyflwyno hun i fwrdd y genhadaeth dramor Methodistau Calfinaidd yn Ebrill 1913. A meddai'r y cofnod wedi pob bodlonrwydd yn y tystiolaethau amdano, ar ymddeiddan, a dwi eisiau chi gydio yn y gair yna, ar ymddeiddan gydag pasiwyd i'w gyflwyno, sylwch, yn galonogol i'r gymanfa gyffredinol yn 1913, i'w dderbyn yn genhadwr meddygol. Ac i Sasiwn y Gogledd, i'w ordeinio i gyflawnwaith y weinidogaeth. A dyna ddigwyddodd yng Nghapel Catherine Street ar nos Fercher y cyntaf o Hydref 1913. Derbynwyd Katie hefyd, ac wedi ei priodas ar cyfarfod ffarwelio yn Capel Princess Road, Lerpwl, ar y 15fed o Hydref, hwylio i'r India y diwrnod wedyn yn Hydref 16, 1913. A'r bryniau Casia ganwyd mab a merch iddynt, a'r mab yn dilyn yn llinach y teulu i fod yn feddyg. Oedd o'n gymeriad swil, wrth natur, yn ddi-rodres, yn ddi-ymhonger, ddi-ildio i ymroddiad i'w weinidogaeth, yn ddadleuwr cadarn a pherswadiol dros ei gynlluniau. Dyma Hugh Gordon Roberts, aeth gyfraniad mor nodedig i ddatblygiad ein cenhadaeth dramor. Efo oedd cynllunydd a goruchwiliwr adeiladu yr ysbyty newydd yn Shillong. Y dywedai'r parchedig R.G. Jones, Lerpwl ar y pryd amdano, na fyddai'n bregethwr mawr, ond y gwnaeu lawer o ddaioni drwy gryfder i ffydd. Yrwan am yr ysbyty yma. Roedd yr angen am ysbyty newydd ar bryniau Casia yn eglur. Gwelwyd potensial dyngarol meddyginiaeth a'i allu i danseilio ofergoelion traddodiadol ynglŷn ag afiechydon a'i hachosion yn amlwg o ddyddiau Thomas Jones, y cenhadwr cyntaf yn 1841. Wedi cyrraedd Dr. Griffiths, gŵr o Lŷn, yn cenhadwr meddygol cyntaf ni, yn y maes yn 1879, i sefydlodd o ddispensary. Ac ysbyty bychan, a dyma chi ddiddorol, dwy stafell, yn aill i ddynion a llall i ferched. Yn Mawfflang, mae Mawfflang rhyw hanner ffordd rhwng Chera a Shillong. Rhwng 1879 a 1882 cafodd Dr. Griffiths dros 1,010 yn ymgynghori ag ef ar ei deithio. Cenhadwr gorsaf, dwi eisiau tanlinellu hwnna, cenhadwr gorsaf yn dilyn y patrwm yr oedd Dr. Griffiths, ac ar ei deithio, yn feddyg hyfforddedig, ar ei deithio yn delio hefo trin afiechydon. Fe symudwyd i Lightling Cot o Chera yn 1897. Wedi'r chwalfa y ddiargryn yn y flwyddyn honno. Chwalwyd bob peth, cofiwch adeiladau ar y bryniau yna gyda'r ddiargryn 1897. Ddwn i'n ôl at hwnna munud hefyd. Tybyd bod fanno Lightling Cot, felly, mwy canolog i fryniau Casia, wedi agor ysbyty Jowai ar fryniau jantia cyfagos yn 1889. Ac wedi agor ffordd newydd yr arfeisydd amdani, rhwng y gwastadeddau a Shillong, mi fydda hwn Lightling Cot yn man canolog. Ac ar yr un pryd yn iachach man i'r meddyg oedd iechyd o ddigon bregus yno.
Ond bellach oedd y lleoliad hwn, like Lyn Clot ma, oedd y lleoliad hwn yn anfoddhaol, gan nad adeiladwyd y briffordd a'r feithyd. Gofalai'r llywodraeth am ysbyty bychan yn Shillong o tua 20 o wlau, ond annigonol hwnnw, yn wyneb gofynion prif dref, talaith a sam, canolfan weinyddol, bwysig, a thref marchnad, y 10 miloedd iddo yn wythnosol. A'i phoblogaeth, wrth gwrs, o 19,000 1921 yn cynyddu. Heb sôn am anghenion cymunedau eraill, wrth gwrs, ledled y bryniau rhain i gyd. Yn wir, dengys adroddiad Dr Gordon Roberts am hanner ola, sylwch, hanner ola 1918, i 4,500 o gleifion ymweld ag ef, ac ymwelodd yntau a thros 1,000 o gleifion yn ei cartrefi, ac weinyddodd tua 100 o fan lawdriniaethau. Dyma awgrym o'r angen ar y bryniau rhain, ac awgrym hefyd, wrth gwrs, o'r maint y cyfle ar y bryniau. Ond ysbyty genhadol Gristnogol ar feithyd, gyda darganfyddiadau gwyddonol ynglyn ag achosion mafiechydon, arbeniguniaeth iddynt, yr offer a'r sgiliau cyfoes yn dystiolaeth ymarferol i gariad a thosturi Duw yng Nghrist. Byddai'r ysbyty felly yn her i gred draddodiadol casu. Mae'r demoniaid a achosau ddioddefaint. A'r gred mae wrth dorri wyau ac a berthu cywion ieir ag ati, y gwneud cymod ac ennill ffafr y demoniaid neu'r demon a dramgwyddid. Nid lliniaru dioddefaint yn unig felly oedd y bwriad o sefydlu'r ysbyty yma. Roedd hefyd ac iddo amcan efengylu, drwy dan seilio wrth gwrs, y grefydd draddodiadol. Roedd gobaith ennill y chweledigion i'r gorlaen Gristnogol. A hynny mewn blynyddoedd pan oedd yr ystadegau yn rhai fflat. Ond nid oedd derbyn y ffydd, na'r gallu i dalu yn amod derbyniad i'r ysbyty. Byddai felly nad gyfnerthu'r gwaith, a hynny yn wyneb proselitio bwriadus y pabyddion. Mae honno'n stori ddiddorol ar ei phen ei hun, ond dawn ni'n iddi hi y bore yma. Ond at hynny i gyd, roedd na fwlch yn y ddarpariaeth. Codwyd ysbyty newydd yn July ar fryniau Jantia erbyn 1914. Fe roedd Dr Edward Williams, gwr o Gorwen yn Llafurio. Roedd na ysbyty bychan yn Carim Ganj ar y gostadeddau, Silhet a Silchar. A ni wedi gweld nhw yn y llosad weitham, wrth gwrs, ar y setiau teledu ac ar y newyddion, gostadeddau, dan y bryniau, yn aml iawn yn dioddau oherwydd blawogydd trwm. Ysbyty bychan yn Carim Ganj ar y gostadeddau dan ofal Oswald Williams, ac un i ferched yn Habi Ganj. A mae hwn yn ddiddorol, codwyd yr ysbyty hwn ar gyfer merched, mwyn cyfarfod ac anghenion Hindwiaid a Mwslemiaid. A doedden nhw'n barod i adael i'w gwragedd a'i merched o dan ofal meddygon gwrwaidd y genhadaeth. Ond wedi penodi cenhadwr neu cenhades feddygol i ofalu am yr ysbyty yma, gŵr o'r enw Beryl Palmer Jones, dwi'n credu. Ar ei saith, dyma chi ddiddorol, ar ei saith o Lundan i Habi Ganj, fe gyfarfo hi a gŵr. Ac yn lle mynd ymlaen i Habi Ganj, newid i chwrs, a mynd draw i Sri Lanka byn heddiw, i briodi. Ar fryniau Lwsiau, wrth gwrs, rhan arall o'r maes. Roedd a ddewid calonogol am ddatblygiad gwaith meddygol gyda llafur Dr Peter Fraser, gwr o Gaernarfon, ond am adawodd yn anhymig. So felly, amserol ydoedd y cynnig o wasanaeth
oddi wrth y Dr Gordon Roberts. Y cynnig y ddaeth ger bron y pwyllgor gweithiol bwrdd cenhadaeth dramor ar y 12fed o Dachwedd 1912. Adroddodd yr ysgrifennydd, Parchg R.J. Williams, am ymddiddan, dwi eisiau chi gydiod yn hwn, ymddiddan, a fydd rhwng y ddau ohonyn nhw, ond ni chofnodir y manylion. Am be dybad oedden nhw wedi siarad ar y 12fed o Dachwedd 1912. Caniataodd y pwyllgor i'r ymddiddan, yn amlwg bod nhw wedi datgelu, beth oedd yr ymddiddan yma? Caniataodd y pwyllgor yr ymddiddan fynd rhagddo. Sonia James Evans ei weinidog, mewn geirda iddo fo, fod na ofid gen y cyfarwyddwr y gallai Roberts ddewis dilyn i gefnder. Wedi enw i fod, ynddo Frederick Charles Roberts yn barod, i gefnder hyglod i China. Ond mi golli fod, ond maes ni, lle. A chynghora J.D. Evans ddoeth sineb wrth drin i achos. I hope, medda fo, the directors will trust him. He's a gentleman. He's a gentleman. Cystal a'i air, dwi'n tybio, mae hynny'n feddwl. He's in close touch with the thought that is now acting as a ferment in the mind of young people interested in missionary work. Wel, dylanwad Caeredin 1910 ydy hwnna. A dylanwad hefyd yr mudiad mudiad Cristnogol y myfyrwyr, yr SEM, ydy hwnna. He's a young man, he's a young man that will grow. Dyn a potential yno fo. Gallwn dybio fod y dylanwadau y coleg Lerpwl a'r cof am F.C. Roberts fod yn rhai ffurfiannol. Ac y gall yr ymddiddan, a siwr rhoi cynnwys i hwnnw dwi ar y funud, y gall yr ymddiddan gynnwys dilyn cyfeiriadau newydd megis codi ysbyty modern. Pan gyfarfodd pwyllgor gweithiol ar y 13 o Ebrill 1913, oedd ffurflen Gais Gordon Roberts, geirda J.D. Evans ac eraill, ac adroddiadau R.J. Williams ar yr ymddiddan yma, ger bron. A Roberts ei hun yn bresennol i gael ei gyfweld. Mae'n anorfod, felly, dydy, bod syniadau mentrus arloesol y meddyg ifanc yma o dan drafodaeth gyn y bwrdd ymgeiswyr hwn. Ond fe derbynwyd, a hwnna di'r pwynt pwysig, ynddo? Dyna gorau'r ymddiddan, fe derbynwyd. Ond awgryma'r cam nesaf yn y stori, bod angen sensitifrwydd. Yw'n cyfarfod o'r pwyllgor amcanion arbennig. A mae hwnna'n peryg i ofyn y cwestiwn, sawl pwyllgor o gyn y bwrdd cenhadaeth yma yn y dyddiau rheini? A pham bod ni eisiau cynifer ohonyn nhw? Dwi'n mynd i ddilyn hwnna heddiw. Mae yna atebion i'w cael, wrth gwrs. Pwyllgor amcanion cyffredinol yn cyfarfod ar y 13 o'r Ffennaf 1913. Rhoddwyd ymateb gochelgar i gynnig un Mrs Fawkes Jones o Fachynlleth. A dwi'n tybio bod hon yn rhyw fath o gneithar, os nad yn gneithar cosa at John Roberts, Gordon Roberts. Oedd yna berthynas yna'n sicr, ac oedd hi'n gwybod am y bwriad i godi yr ysbyty yma. A mae hi'n dymuno agor cronfa i gochwyn symud ag at y gwaith. Ond dyma'r ymateb mae'n gael. Dymuned iddi beidio gwneud apel gyhoeddus megis wirgoliad ar hyn o bryd. Nawr, dichon bod yr rhesymau'n eglur, dim cynllunio, dim am camgyfrifion, a dim nod ariannol i anelu ato. Ond mae'n anodd iawn pidio a dyfalu am gynnwys y gair ymddiddan yma, dydy. Gwnaed penderfyniad i ohirio cytuno lleoliad, sylwch, yr orsaf genhadol, yr orsaf feddygol genhadol, ar ddryniau Casia, nes y cyrhaeddo Dr Ysbyty Shillong, ia, gorsaf
feddygol sylwedd. Gorsaf feddygol oedd gan Gruffydd Griffiths, o'i blaen o, ddiwedd y ganrif cynt. Ac o'na fwriad i osod Gordon Roberts mewn gorsaf genhadol. Hynny ydi, cylch o eglwysi y bydda fo'n ei gwasanaethu fel cenhadwr, a rhywbeth ychwanegol at hynny bydda ei waith meddygol. Ond nid dyna oedd dan sylw nag e, fod sefydlu ysbyty newydd a modern. Nid gorsaf oedd dan sylw. Ac felly, wrth gwrs, mi ellid tybio yn gallid fod y syniad o symud o orsaf a chasliad o eglwysi yn rhan o'r orsaf, sefydlu eglwysi newydd, fyd rhan hynny, yn rhan o'r orsaf. Symud o ddiwrth hwnna at ysbyty yn gam roedd eisiau meithrin barn cyhoeddus wrach, a hyd o bosib barn y bwrdd ei hunan ynglyn ag o. Falle bod y syniad yn ei fabandod, a pheth anwybodaeth os nad yn wrthwynebiad iddo, fel yn hanes cymdeithasau cenhadol eraill. Ond tybiad yda ni. Mewn cyfarfod o'r Pwyllgor Ariannol, dyma chi'n arall o'r Pwyllgor, ar y 10 o Fedi, daw bras gynlluniau yr ysbyty newydd ger bron. Os bynnag o'na amheuon, a'r cynlluniau bras yn dod ger bron. Rhai a baratowyd gan Ysbwyllgor meddygol, y gallwn dybio fod Gordon Roberts yn rhan ohono fo, wedi iddo fo gael ei dderbyn fel cenhadwr meddygol. Pasiwyd yn hwnnw, dau beth. Yn gyntaf, ianfon y cynlluniau i'r maes at y cenhadon a gofyn i cyfarwyddyd nhw. Ond yn ail, i roddi 224 o bunna, 8 swll a 6 einiog at brynu offer meddygol i'r Dr. H. Gordon Roberts. A dyma benderfyniadau cadarnhaol a diamwys, cynlluniau yn mynd am farn y cenhadon, dramor, yr arian yn cael ei nodi ar gyfer y meddyg, yr offer ar gyfer ei ysbyty newydd. Ac felly ar y 15fed o Hydref 1913, mae'r Pwyllgor Amcanion Cyffredinol yn cyfarfod. Ac wedi trafodaeth faes, da ni'n gyfarwydd ar heini fel presbyteriad yn dydyn ni, wedi trafodaeth faes. Mae'r cofnod yn dau, penderfynwyd fod yr ysbyty newydd i'r Parchg Gordon Roberts i fod ar Ysbyty Shillong, a'i fod a'i briod i fynd yno i arwain a threfnu i ddechrau'r gwaith gyn gynted ag y bo modd. Wel, dyna'r stori, y cefndir o di y bwrdd gartra. Wrth i'r stemar City of Paris, diddorol ydy'r stemars mae hefyd o ran hynny, cario pobl draw. Wrth i'r stemar City of Paris godi hangor yn Lerpwl a chychwyn am Calcutta ar yr 11 o Hydref 1913, gallwn ddweud, yn gyntaf fod y weledigaeth o ysbyty newydd ar gyfer Casia wedi cydio gartref, bras gynlluniau, dan drafodaeth ac awydd codi arian wedi danio, a Roberts wedi cyflawni llawer mewn blwyddyn. Cael ei dderbyn yn genhadwr meddygol, yn gynnwys yr ymddiddan a potensial yn hwnnw. Wedi priodi, wedi ordeinio ac yn cochwyn tuag at ei faes. Nawr a barnu oddi wrth ei lythyra cynta adra wedi cyrraedd Shillong, prin fod yr euphoria, y cyfarfod croeso swyddogol, yr anerchiadau swyddogol yng Nghapel Maw Car, diwrnod wedi iddo fo gyrraedd, a'r mwd o ddiolchgarwch a llawenydd anghyffredin. Dwi'n tybio bod hwnna'n canu cloch yn y feddwch chi, o bellach, dyma deitl y ddarlith ynddo. Y mwd o ddiolchgarwch a llawenydd anghyffredin. Cyd bod hynny gyd wedi tewi. A doedd y perchendig Dr. Hugh Gordon Roberts wedi dechrau ar ei waith gyda gafiaeth a phenderfyniad. Y cam cyntaf un, wrth gwrs, ydoedd cyfarfod y casiaid. Gwrando arnyn nhw. Trin i hafu a chydon. Dysgu'r iaith. Ac wrach yn fwy na dim, ennill
eu hymddiriedais nhw. A dwi'n mynd i aros yn hir hefo datblygiadau pellach, dim ond i henwi nhw. Mae yna 4 pwynt yn angen i ni gwneud cyn bod ni'n dod at yr agoriad. Wrth rwydro gwlad y bohoi yn gogledd, lawr i Chera yn y de, mae o'n gweld maint y tlodi a'r dioddef ac yn gweld pwysigrwydd yr ysbyty. Dyma gadarnhau'r weledigaeth. Erbyn 23 Gorffennaf 1914, cytunodd y cenhadon a'r bwrdd gartra, mae bryniau a Bryn Jaiaw uchlaw tref Shillong, yr oedd y safle dewisol ar gyfer yr ysbyty newydd. A phwyswyd ar y cenhadon i anfon amcan gyfrifon o'r costa ac fe ddeith yr heini y 2 fis yn ddiweddarach ac yn cynnwys 35 o filoedd o rwpis ma tebyg i 2,500 o bunnau. Newidiodd Llywodraeth a Sam i meddwl, a mae hyn atgoffa ni bod yna 3 dimensiwn dydy i'r drafodaeth yma. Yn gyntaf, cenhadon ar y maes, a'i harweiniad nhw, yn ail penderfyniad y bwrdd gartra, beth oedd yn peri ar yr penderfyniad ar hyn, ac yn drydydd Llywodraeth a Sam. Gordon Roberts yn gofod cerdded yn ofalus iawn wrth ddelio hefo 3 chorff o bobl, yn doedd, mwyn cael ei faen i'r wal. Newidiodd Llywodraeth a Sam i meddwl. Wedi cael ail gais oddi wrth y cenhadon am godi ysbyty ar gyfer y casiaid. Nid pobl Shillong yn unig, a chaniataodd adeiladu'r ysbyty, gyda gael ddewid, ddigon crintachlyd siŵr o fod, gymorth ariannol bychan o 5,000 o rwpis, ychydig gannoedd o bunnoedd, 300 wrach o hwnna. Ac ath yn gwaith ymlaen i ddechrau adeiladu yn 1915. Ond rwan dyma'r ail maes o'r rhaid iddo fo ffidio ei ffordd drwyddo fo. Ydyn ni wedi cael y caniatâd, wedi cychwyn ar y gwaith. O leodd yr arian yn dod. Pwy wedi dalu am hyn i gyd. Yn enwedig mewn dyddiau o ryfel a chwyddiant a'i dilynodd. Erbyn 1919, ar gwaith bron a'i gwblhau, mae'n sgwennu llythyr adra at y cyfarwyddwyr. I ddeutha nhw, rhywbeth a dos gyn ddim un ysgrifennu cynhadol eisiau wybod. Sef bod yr amcam gyfrif wedi dyblu o 35,000 o rwpis i 70 o rwpis. A mae'r ffigwr wedi codi sylweddol drachefn. Rai yn meddwl bod o wedi nid dyblu ond treblu cyn diwedd y stori. Ond 70 o rwpis. Yr addewidion yn aros y fath. 5,000 o rwpis gan Llywodraeth a Sam. 35,000 gan y genhadaeth. Yr arian hwnnw'n dod o'r gronfa dwi wedi cyfeirio ato barod i ail adeiladu ar ôl y ddaeargryn fawr. Yng Ngwanwyn 1919, yr adeilad yn esau at ei gwblhau, fe droes crentachrwydd y Llywodraeth yn haelioni o 60,000 o rwpis yn dilyn ail gais ariannol. A mae Sion i aros yma i ddall hwnna ddoes. Llywodraeth gwlad yn newid i meddwl i'r fath radda o 5,000 i 30,000 o rwpis. Y gwahaniaeth oedd bod Dr Gordon Roberts yn 1914 wedi cael cais i ddod ar hyn sy'n cael ei alw'n civil surgeon, nid un, surgeon y Llywodraeth yn Shillong. Yn di sôn am yr ysbyty bychan yn dod barod. Ond y civil surgeon oedd yng ngofal yr ysbyty ac yng ngofal iechyd y cyhoedd ar y bryniau. A mi roedd y civil surgeon ddiwedd 1914 wedi cael cais gan y Llywodraeth i fynd yn feddyg i'r fyddin ac i'r fyddin yr ath o. A mae'r llythyr yn dod i'r bwrdd gartra
gofyn, ewch chi ganiatau i mi ymateb yn gadarnhaol i gais y Llywodraeth i fod yn civil surgeon yn ystod yr rhyfel. A mi oedd yr ateb gefnogol gyn bwrdd gartra ar yr amod, meddwl, ar yr amod bod chi'n cymryd pwyll a bod chi ddim yn gorweithio, gorlino a'ch iechyd chi cael ei danseilio. A mi o na duedd tuag at hynny, sawl tro yn ystod hanes Gordon Roberts ar y bryniau. Mi roedd i amser i fod yn civil surgeon. Ar yr un pryd, wrth gwrs, yn goruchwylio codi yr ysbyty newydd. A mae yna gyn y cenhadon, mi o gyn y cenhadon, yr hyn yn cael ei alw'n district council o 1917 ymlaen, district committee oedd o. So oedd y cenhadon yn dod at ei gilydd. A mae yna gofnod gyn y cenhadon yn dweud, mae canlyniad uniongyrchol y gwaith o Dr Gordon Roberts wedi wneud fel civil surgeon barodd bod y ffigwr yma o 30,000 o rwpis wedi cael ei addo. Ffordd o ddiolch i'r cyfundeb wrach, ond yn sicr ffordd o ddiolch i Dr Roberts o'n hynny. A mi nath hwnna wahaniaeth mawr yn o 30,000 o rwpis i godi yr adeiladau allanol, pethau fel tanc septic a'r system garffosiaeth a sicrhau dŵr ar bethau felly. Cam mawr ymlaen wir o cael codi'r adeiladau allanol yma. Ac o ganlyniad i'r newid meddwl na gyn y Llywodraeth, mae'r bwrdd gartra hefyd yn newid dipyn ar ei feddwl. Ac yn addo bydda y bwrdd yn mynd yn gyfrifol am ariannu bynglo, a mae'r bynglo dal yna, mae o'n bynglo, helaeth, crand, cyfforddus wir. Bynglo lle roedd Dr Arthur Hughes yn byw nhw wedi hynny. Bynglo i'r meddyg a bynglo i'r nyrsys Ewropeaidd a thai hostela i'r nyrsys brodorol. Oedd angen iddyn nhw gael y bynglo wir, oherwydd wrth fod yn byw ar y campas, oedden nhw'n medru ymateb i achosion brys, nos a dydd. Rwan ta, Dr Roberts yn mynd adra ar ffyrlo. Mae yna stori arall yn fanno, dawn ni ar ôl hwnnw chwaith, yn 1919. Mi gafodd ganiatad gartra i wneud apel i'w ffrindiau ag eraill i godi arian. Mi gododd hynny 30,000 o bunna drwy ymdrechion personol. Mae'n amser i ddilyn hein i fyny, chwaith, a maen nhw'n hynod o ddiddorol. Ffordd o pobl yn ymateb i'r cais am arian ar gyfer yr ysbyty. Un ferch ifanc, Blodwen Jones oedd heno hi, yn Lerpwl. Mae hi'n penderfynu bod hi'n mynd i gael bazar yn ei chartra. Ac yn ei harddega, cofiwch oedd hi. Mae'n cael y bazar yma, mae'n mynd ati hun i wneud y gwaith gwnïo a'r gweu a paratoi'r pethau i'w gwerthu. Ac mae'n ham yn gofalu am luniaeth ysgafn i'r rhai fydda'n dod i'r bazar. A mi gododd hwnna dipyn o arian. Arddangosfa. Ac i'r rhai sy'n ddiddori yn hanes y genhadaeth, mae'r arddangosfeidd yma yn allweddol yn y cyfnod yma. Arddangosfa yma yng Nghaerdydd. Dwi'n credu meddwl 1917-18 o hynny. J.D. Evans erbyn hynny wedi symud i Bontypridd. A fo ac eraill yn arwain yr arddangosfa yma. A gwaith yr arddangosfa oedd arddangos gwaith y genhadaeth i bobl cartra. Ffordd o rannu gwybodaeth, wrth gwrs, ar rhan ffordd hefyd o godi arian. A fydd oedd hwn yn rhan o'r cyfraniad tuag at y 10,000 ar hugian yma a godwyd gan Gordon Roberts pan oedd o adra. So mi roedd y gyllideb at ei gilydd yn doedd, trwy'r cyfraniadau cychwynnol, trwy'r basar yma, trwy'r cyfraniadau. A dwi ddim wedi enwi mwy ar y cyfraniadau eglwysig a hynny. Eglwysig yn prynu gwlad. A dwi'n gwybod hyd heddiw, pan o'n i'n ymweld ar ysbyty yma, y gwledd hwn wedi cael ei
i roi gan eglwys neu eglwys. Oedd yr enwau'n dal wrth o blaen. Cyfraniad ymarferol, dillad wedyn. Oedd eisiau dillad glaen, doedd, i wneud y glaen mae fyny lle. Mae'r heini'n dod. A mae yna stori ddiddorol tu hwnt, a dwi wedi gadael i allan o'r sgript yma, oherwydd amser. Stori ddiddorol tu hwnt am ddad bacio yr hoddion yma. Decau o bacia, o faint, de. A'i dad bacio nhw, be oedd ynnu nhw, pwy oedd i'r hoed nhw. A medda Gordon Roberts, mae'r hein yn deithio ni, nid yn unig am heilioni yr eglwys gartra. These, medda fo, are gifts in the service of God. Gweld y cwbl yr rhan o weithgarwch Duw. Mae'r talbyriad ydy'r ddarlith yma o ein hwy. Mae'r hwy yn rhoi y manylion yna yn llawnach. Ond mae pwynt nesaf yma yn sobor o bwysig. Mae Dr Roberts ei hun yn cyfrannu 7,000. Mae'n siŵr iawn wedi gwerth hwnna yn arian 1919. Ond 7,000, a lot heddiw dydy. Beth bynnag sy'n mynd i ddigwydd, dyna'r trust ma te, 7,000, dipyn o arian dydy. Fe gyfrannodd o 7,000 o'i arian personol ei hun, enillion oedd o wedi gael, fel civil surgeon. A mae nhw'n ei busoddi nhw. Cweit o fewn rheola. Ond chwarae teg i fwrdd y genhadaeth. Oherwydd i hawdd i gefnogi'r ysbyty, dyn nhw ddim yn mynd yn rhy fanwl ynglyn â'r rheola yn yr achos yma. So mae wedi rhoi yr arian yma ac yn gyfraniad sylweddol tuag at adeiladu yr ysbyty. Rwan, mae'r gyllideb wedi dod at ei gilydd. Ac a ddechrau 1921, mae Dr Roberts yn anfon llythyr hynod o afieithus a brwd gartra yn diolch ac yn rhannu'r newyddion. Deilad yr ysbyty wedi gwblhau, wrth gwrs. Deilad a allanol bron a'i gwblhau. A'r ysbyty bron yn barod i'w hagor yn Mawrth 1922. Mae yna angerdd yn y llythyr yma. A mae o'n dweud hefyd bod lot o'r gwaith, gan gynnwys y gwaith trydanol, wedi wneud gan casiaid brodorol yn y llythyr yma. Ond yr apel, wrth diolch, mae o'n apelio am staff. We plead for nurses, for one nurse Buckley oedd hi, ddwn i ati munud, one nurse to attempt training work, outpatient work, inpatient work, x-ray work, surgical work, outdoor work, day and night work. It's not only unfair, but bound to be attended by a speedy breakdown. Daw llythyr i ben yn ddwys ac yn heriol. Ffwn i chi gydiod yn y geiriau yma hefyd. May the spirits of divine discontent. Da ni wedi teimlo hwnnw yn y gymanfa yma byw yn yr oes yma. O ddirywiad a chyfod a chodi anghyffrediniaeth ac yn y blaen. Divine discontent. Right? Come over us all. And may we not rest until there are in every part of our mission field well-equipped, well-staffed hospitals for the glory of God and the healing of bodies and souls of those for whom Christ died. A mi gychwynnodd, gyda chaniad teatro yma, mi gychwynnodd gronfa o 100,000 i uwchraddio y 5 ysbyty nes i gyfeirio atyn nhw ar y dechrau. Dyna y campws bron yn gyfan. Dim cweit. Oedd un maes yr oedd rhaid i gynnwys yn yr adeiladu gwreiddio. Yn Chwefror 1924, mae Gordon Roberts yn tynnu sylw at datblygiad pellach. Cwbl angenrheidiol, meddwl fo, sef ward mamolaeth.
A chan adael i'r angen brys ei ysgogi, aeth ati ar unwaith i'w chynllunio, a'i hariannu, heb ganiatad. Oedd yr un stori eto, bod nhw'n teimlo, fel bydda bwrdd cenhadol yn teimlo, mae hwn cychwyn na da ni'n barod iawn i'w gefnogi o. Ochr y teg, mae teimladau yna i gyd yn mynd, wrth sylweddoli dyfnder yr angen, ac anger wrth y brwdfrydedd y cenhadwr. Oedd y word ddwywaith i maint a i wordiau eraill. 20 o wlad i hi, a'r heini, ar ôl i chodi wrth gwrs, yn llawn yn feunyddiol. Bydd rhaid i ni ar rai prydiau roedd i cymaint a 520 o wlad mewn. Rhai gwragedd yn dod o'r pentrefi pell, lle na chaint unrhyw help priodol ar rhai achosion yr rhai pryderus. A'r gost, wel 2,000 o bunna. 1,000 wedi addo gan chwiorydd Dafydd Llandina. Gyda'r anogaeth i'r cyfundeb, chwiorydd y cyfundeb yn benodol, i godi'r gweddill a munuthod. Dipyn yn araf ar y dechrau, a munuthod. Roedd gobaith pellach o addysgu gwragedd i feithrin a 3 plant yn dod drwy'r cyfle yma, a chyfle godidog, wrth gwrs, i ddweud wrth y fam, cofiwch, am Iesu Grist. A'r fam, fel gwyddoch i gyd, yn allweddol mewn cymdeithas batriarchaidd. Mi roedd dyna'r adeiladau a'r ariannu. Dyma'r pwynt nesaf o'r 4. Roedd agor ysbyty newydd gyda darpariaethau modern yn gryn gamp. Ond pa yws darpariaeth newydd heb staff? 1 meddyg, 1 nyrs ar gael i gychwyn a sefydlu'r gwaith. Ac cymaint caffeiliad oedd y nyrs Margaret Buckley, gyda'i medr a'i phrofiad, ei hysbrydolrwydd diamheuol, a'i hymroddiad ildio, roedd angen nifer da o nyrsys i gynnal ysbyty o 90 o wlâu. Merch o'r adfa yn Sir Drefaldwyn, a dwi'n gweld pobl Sir Drefaldwyn yn gwenydd, merch o'r adfa Sir Drefaldwyn. Dorol nodi wrth basio, tydi, mae o fanno hefyd y cafodd Thomas Jones cenhadwr cyntaf i wraig, ynddo. Merch o'r adfa yn Sir Drefaldwyn, fforddwyd yn Lerpwl oedd Nyrs Buckley, hwyliodd i'r India'n Hachwe 1919. Fe'n gwasanaethu yn y efo'r civil surgeon yn yr ysbyty y Llywodraeth am gyfnod tra oedd Dr Gordon Roberts gartref. Cyn ac wedi agor yr ysbyty y genhadaeth, arni hi gorffwysau y trefniadau a'r hediad yr ysbyty yn gyfan gwbl. Trefnu'r theatr yr enghraifft. A diddorol iawn i'w nodi, mae hi oedd y gyntaf i gael llawdriniaeth yn y theatr newydd. Aeth ati i hyfforddi nyrsys, ferched ifanc brodorol, 15-20 oed, Cristnogion o blith yr eglwysi, rhai ohonyn nhw o'r pentrefi tu allan at ei draw i Shillong. Pryn i haddysg, petrysgar, gan na fu hyfforddiant o'r fath ar y bryniau cyn hynny. Doedd yr hyfforddi ddim yn hawdd. Y maes yn ddiarth. Cryn ragfarn yn erbyn rhai agweddau arno, a ystyried yn israddol. Ond gyda'i phwyslais ar fyw a gweithredu cariad a berthol Crist, a ffatrwm i bywyd ei hun, a hitha hefyd yn sgwrio lloriau. A'i brwdfrydau di-orffwys, di-arbed ohoni hun. Fe enillodd ymddiriedais y merched hyn ac fe hysgogodd nhw i fod yn nyrsys. Erbyn dechrau 1923, cofiwch, Mawrth 1922, agor yr ysbyty, dechrau'r flwyddyn ganlynol. Roedd ganddi 22 o nyrsys dan hyfforddiant. 40 wedyn, flwyddyn yn ddiweddarach. A tystia Dr Roberts, ni lycnwch Buckley.
Nad oes gan neb syniad meddwl fo am y modd ardderchog y gweithiau yn yr ysbyglu. Nid yw'n meddwl am ddim, ond am lwyddiant yr ysbyty. Ac ofnaf yn fynych i'w hechyd dorri lawr. A trachefn meddwl fo, ychydig a wyr, mor fawr yw'n dyled i'n yr ysbyglu. Dygodd hi yr holl faich ei hunan, a golygau hyn lafur diorffwys o'r bore bach, hyd y hwyr y nos, a gweithio ar hyd y nos. Erbyn haf 1923, mae Robert yn sgwennu at y swyddfa, newch chi plis drefnu ffyrlo i Margaret Buckley. She has been in a very worn out state for some time. Ond prin, yw'r ymateb. Am ragor o nyrsys Ewropeaidd. Sgafnwyd y gwaith beth yn 1924, pan ddaeth nyrs Hopkins, merch o'r Rydaman. Fyniodd ei fforiant yn Lambeth Hospital Llundain, ond byrdd ei achosiad hi. Ond wrth ddod ar pwynt yma i ben, mae'r rhaid pwysleisio. Dyma osod sylfaeni hyfforddi nyrsys brodorol yng Ngogledd India. A daeth yr ysbyty hwn mor enwog amdano ar gyfer ei safon uchel yr hyfforddiant, ac aeddfedrwydd ac ysbrydolrwydd y nyrsys. Ac yma'n cwd, da chi'n gweld rhai o'r rhai nyrsys fy'n arwain yn Ysbyty Shillong ar ôl dyddiau Margaret Buckley. Y cwbl yn cyfrannu at hyfforddiant nodedig enwog yng Ngogledd Ddwyrain India. A dyma'r pwynt ola o ran y problemau. Nad oedd problem defnyddio cyfleusterau newydd gan yr Ewropeaid, pan agorwyd y drws ydyn nhw. Nhw'n cael mynd i fewn ar y dechrau. Pan agorwyd y drws ydyn nhw. Nid felly y casiaid. Oedd gafel yr hen arferion arnyn nhw, ofn ymateb teulu a ffrindiau a chymdogion, heb sôn am gyndeiriogi'r demoniaid. Ac liw'n hanes ar gyfwng teulu. A'i mab ychan 6 oed yn dioddef yn erchyll o bwynau carreg yn y bledren. A berthu symia, ani symia bach, cofiwch, o 100 o rwpis yn llawer iawn o arian i deulu cyffredin. A berthu symia mawr i'r demoniaid. Be chi feddwl? Dim rhyddhad. Troi yn ansicr a gofidus at yr ysbyty, mynd yno, cael ofn ar ôl mynd yno, ffoi o yno. A Margaret Buckley ar ei hôl nhw. Derbyn y driniaeth. Ac mewn dyddiau gwaredigaeth. Mae yna sôn am wraig arall barlyswyd wedi genedigaeth. Y bu cymaint gwrthwynebiad i'w mynediad i'r ysbyty am driniaeth, ond a'i achawyd yn llwyr wedi cael honno. Neu am ofid y fam a diffyg yn ei cheg yn anharddu gwedd i merch a berthu, ddim yn digwydd. Troi at yr ysbyty yn wyneb gwrthwynebiad. Triniaeth a gwaredigaeth. I'r garddwr hwnnw, oedd y mesur rhoi gorau i ofalu am ei deulu. Oherwydd bod o wedi methu cerdded. Derbyn triniaeth a medru mynd yn ôl at ei waith. Beth dwi eisiau bwysleisio ydy, trwy fenter a dewrder pobl tebyg i'r rhain, enillodd yr ysbyty i dir yn raddol, ond sicr, fel y dengys yr ystadegau. O fewn 2 flynedd i'r agoriad, roedd adegau pan oedd yr ysbyty, 90 o wlad, yn orlawn. Yn Nhachwedd 1923, ym mis Iachaf o'r blwyddyn, 75 o gleifion i mewn yno. Ac yn Ionawr dilynol, 83. Heb gyfrif yr ugeiniau o gleifion allanol, roedd Robert yn ei trin nhw. Synhwyrwn foddhad Dr Roberts, wrth fwrw golwg dros flwyddyn 1925. 1000 o gleifion yn Gorwedd, 300 o lawdriniaethau mawr, llawer iawn o ddefnydd yr X-rays a'r electrical treatments. A'i ddileit o wedyn, yn 1927, yn sôn am
nyrsys casu rhagorol eu cyfraniad, meddygol ac ysbrydol, i fywyd yr ysbyty. Roeddent yn cyfarfod ag angen dwys pan y pobl dan warchau poen o dioddefaint. Digwyddai yr efengylu nid yn unig trwy fedr y meddygol, ond trwy feddyg, nyrs a Christnogion eraill ar y ward, rannu ffydd a'r gwasanaethau dyddiol ac wythnosol a gynhalwyd yno. Daeth pobl wrth gwrs i gredu yno. A dyma nyrs Buckley. Roedd yn hapus dros ben ac yn dyfod i hoffi y gwaith fwy o hyd. Teimla na alla byth fod yn ddigon diolchgar am y fraint fawr. Y fwyaf yn y byd, medda hi. Cael gweithio yng Ngwynllan fy arglwydd yn yr ysbyty hwn. Dyna ni wedi delio efo problemau cefndirol megis ynde, wrth sefydlu'r ysbyty. 4 ohonyn nhw, cofiwch. Ond mae werth i ni am funud danlinellu cymhelliad neu'r tân oedd yn gyrru Gordon Roberts. Sef, mae ymuno yng ngwaith yr iachawr mawr a wnaeth. Defnyddiau eiriau fel the great physician, the divine healer, a'r divine discontent, yr aflonyddwch dwyfol. Y fo wrthi'n cyfrannu bywyd, yn cyfannu bywyd, yn ysbrydoli i gydweithwyr, a Roberts yn un ohonyn nhw, ac na ildia nes cyflawni i genhadaeth. Mae ei ddealltwriaeth cenhadol yn ddatblygiad pendant iawn oddi wrth y meddyginiaeth yn hybu efengylu drwy ddirymu o fergoeliaeth gynhenid. Fe lygaethon ni hefo cenhadon cynhara a hefo Dr Griffiths. Mae'n ddatblygiad ar y meddwl hwnnw. Mae'n symudiad tuag at gydnabod meddygaeth yn gyfrwng y fengylu yn ddoi hun, ar yr un tir a phregethu ac addysgu. Datblygiad sy'n gyffredinol ymysg cenedlaethau'r gorllewin o tua chanol y 4 ganrif ar 15 ymlaen. Gyda sefydlu'r Edinburgh Medical Missionary Society yn 841, a London Medical Missionary Association yn 1878, a'r cyngor meddygol cyffredinol yn arolygu'r safona. Ond graddol fy'r cynnydd mewn cenhadon o feddygon a nyrsys. Ac eto cyn diwedd y ganrif gwelwyd sefydlu ysbytau a hyfforddi donia lleol y maes iechyd ledled y gwahanol feysydd cenhadol. Mae ysbyty fel o'r yn India yn un o'r enghreifftiau sy'n dal efo ni, a'r ysbyty yn Chechen yn China, y sonis amdano fo'r dechrau. Ac at hynny, rhan o'r cefndir, cawn Keir Waddington o Brifysgol Caerdydd yn ei gyfrol An Introduction to the Social History of Medicine. Yno cawn olwg ar ddatblygiadau meddygol ar ddechrau'r 20th ganrif. Ar gefndir darganfyddiadau gwyddonol meddygol canol y 4th ganrif ar 15 ymlaen. Pethau fel anesthetic, gwrdd septics, llawdriniaethau newydd a chwildroadol. Ymchwil i mewn i feddyginiaethau i afiechydon yn gyffredinol a rhai trofannol wrth gwrs yn achos yma. Golygau datblygiadau'r rhain yr angen am feddygon, yr angen am ysbytau, yr angen am arhosiad ynddynt, sy'n hyd a hefyd a datblygiadau mwy arbenigol, proffesiynol, y myd nyrsio i ofalu am y cleifion. Dyma yr awyrgylch gorllewinol, y myd nyrsio a meddyginiaethau, y cymagwyd Dr Gordon Roberts ynddo fo. Lledaenu teyrnas dduw drwy harnesu darganfyddiadau gwyddonol ar gyfer gofalu am gleifion. A dyn llwyddiant, yn llwyddiant mawr. Pobl yn dod i'm weld ar ysbyty. Ac dwi am enwi dim ond un ohonyn nhw. Yr arglwydd Reading, rhaglaw India, yn 1926, yn ymweld ar ei gais ei hun. A dyma mae'n dweud, I was greatly impressed by what I saw and heard of the Welsh
Mission Hospital in Shillong, I am filled with admiration for the great enthusiasm, energy, and business capacity of Dr. H. Gordon Roberts of the Welsh Presbyterian Mission in collecting funds to establish and maintain the Mission Hospital. A dwi'n sôn dim, cofiwch, am y maintain na. Dyna oedd o di weld. This is unique in many ways in the Indian Empire. And for the high degree of scientific attainment which have made the hospital and his name household words, both through the length and breadth of Assam and outside the province. A dyma'r beth sy'n taro chi de. Ysbyty genhadol, cofiwch. I judge, medda fo, by the cheerfulness and contentedness of the patients and the obvious general efficiency of the arrangements and the staff. I judge cheerfulness, contentedness, patience, ag effeithiolrwydd rhediad yr ysbyty. Dyna'r peth ydi daro fo. Credig Evans yn dweud, yn ddi-amheuol, yr ysbyty yn allu cryf cyndylanwad ysbrydol dofn yn y wlad. Mae'r argraff wedi wneud ar feddyliau dioddefwyr yn gymorth mwyaf i'r gwaith cenhadol. Fe rwan ta, dewch ni ddod â pethau i ben. A chrynhoi, de. Chrynhoi o dair safbwynt, o safbwynt y genhadaeth. Yng nghofnodion pwyllgor gwaith y genhadaeth, 25 Medi 1914, trafodwyd gohebiaeth o fryniau Lwsiau, fryniau bus o'r am ydyn heddiw. Talu teyrnged uchel iawn i Dr. Fraser, ei meddyg nhw oedd newydd ymadael. Neu cais am olynydd oedd nhw. A dyma ma'n o'n dweud, Fraser yn heb ddawn dweud o gwbl. Ni gydion hwnna yn munud, newch chi? Dim dawn dweud. Codi'r cwestiwn a'i pregethwyr dan isio de, yn y dyddiau sydd ohoni hi. Dim dawn dweud. But, medda fo, his good and kind deeds and true Christian spirit preached the gospel to the hearts of people much louder and deeper than any good speeches. Even the most hard-hearted unbelievers seldom fail to see Christ in Dr. Fraser and glorify God. Gelli dweud yr union eiriau am Hugh Gordon Roberts hefyd. Mae'r genhadaeth feddygol hon yn hynod bersonol ac unigol. Galw am ffydd ac ymddiriedais claf, dawn a chynhesrwydd meddyg, yn galw am weddi a gwaith, felly am ostyngeidrwydd a chryfder. A mae'r heina yn nodweddion cenhadwr ym mhob oes. Gyda'r adeiladu ysbyty modern, daeth datblygiad pellach yn y cysyniad o genhadaeth feddygol yn anorfod. Wrth harneisio gwyddoniaeth a thechnoleg at wasanaeth Crist, daeth yr ysbyty yn symbol o gymuned iachau ac o rannu ffydd. Ac o rhaid, felly doedd, rhaid, o symud o'r patrwm gorsafol cenhadol i'r ysbyty a'i staff arhosol yno. Datblygau arbenigedd meddyg, neu cleifion yno, rhai mewnol ac allanol, am ymgynghoriadau, treiniaethau, llaw treiniaethau, a olygau arhosiad yn yr ysbyty dan ofal proffesiynol, meddygol a nyrsys. Symudiad yn y cysyniad o genhadaeth. Ond yr oedd newid arall hefyd yn y tir. Wrth i Dr. Gordon Roberts bwysleisio o hyd ac o hyd, iachau yn enw y meddyg mawr, a'r meddyg yn gyfrwng iachad yn ei law ef. Daeth iachau yn ei hawl ei hunan yn gangen ddilys o genhadaeth Crist i'r byd. Gwbl gyson o'r Testament Newydd. Mae Iesu Grist yn pregethu hyfforddi a iachau. Dwi'n mynd i aros o'r pwynt nesaf, mae dim ond i nodi fo.
datblygodd Dr Arthur Hughes y pwyslais hwn. Mi wrthododd o gael ei ordeinio a lleigwr wrth ei waith ar ysbyty nid yn unig yn adfer iechyd, ond yn estyn allan i'r cymunedau gyda gofal iechyd ataliol. Rwan dyna'r cysyniadau cenhadol sy'n dod i'r golwg. Y sylfaen, wrth gwrs, yw patrwm Duw yng Nghrist yn rhoi, a dwi eisiau chi ddal y geiriau yma, Duw yng Nghrist yn rhoi ei hun mewn cariad, hunan a berthol, a gwasanaeth cwbl hunan ymwadol. A da chi'n weld o, dydych, yn Gordon Roberts, da chi'n weld o gobeithio yn y ddarlith yma. Rwy'ch chi'n dangos chi'ch hun, a dangos Iesu Grist yr un pryd. Hunan ymwadol, sy'n cymodi pob peth ag ef ei hun. Erys yr her i dina, mewn cyfnod tra gwahanol o ddirywiad a strwythera yn gwegian. O ran y cenhadaeth ydy hwnna. O ran y cyfundeb. Cyfnod heriol oedd 1912-1927. Bod i ni aelodaeth ag 186 o filoedd, dyma gyfnod y Comisiwn Adrefnu a wynebu herion o oes newydd, gwyddoniaeth, humanistiaeth a difrawder yn yr eglwysi. Dyma'r cyfnod wynebu herion canlyniadau'r rhyfel mawr, gartraf a thramor, a cheisio troi cynhadledd Caeredin 1910 yn ffaith ar law daear. Ba ni'n wedi gwneud awr o lwyddiant ar hwnna, dewch ni fod yn onest. Mewn canrif o amser, ni'n wedi gwneud dim llwyddiant ar y pwynt yna. Troi cynhadledd Caeredin yn 1910 yn ffaith. Ni'n wedi gwneud hwnna. Ceisio cael tystiolaeth Gristnogol unol a gweladwy i herio anghyffrediniaeth ac adfer hyfredaeth Gristnogol. Dyma'r cyfnod. Oedd i'r materion rhain oblygiadau egni, amser ac arian i'r cyfundeb a'r eglwysi lleol. Ac at hyn, oherwydd cynnydd yn y gwaith a ffactorau economaidd lleol a rhyngwladol, safai bwrdd y genhadaeth dramor mewn dyled o 6,000 o bunna yn 1916. A phan reidrwydd, yn siŵr, fi wedi clywed y gair yna yn y gymanfa yma dan ni. A'n reidrwydd y gymanfa gyffredinol i'w ddileu. O bath o gynlluniau sydd wedi ddileu yn dod i'r golwg gorchymyn y gymanfa. Hynny yw, mewn cyfnod o herion bygythiol, fe lansiodd ac fe gefnogodd y cyfundeb brosiect gyda'r mwyaf yn hanes ei genhadaeth dramor yn India, os nad yn hanes y cyfundeb cyfan. Na ddisgynnodd y galw ariannol yn gyfan gwbl ar y corff a'i aelodau, eto, oedd yn barod i fentro. Parodrwydd yna i fentro yn aneb gorol a'r canlyniadau yn gymaint bendis i bobl y Bryniau. Mentro i'r byd mewn ffydd i gyfarfod ag anghenion dyfnaf dynoliaeth ydy cenhadaeth. Nid o fewn yr eglwys mae cenhadu. Mentro i'r byd mewn ffydd, gyfarfod ag anghenion dyfnaf dynoliaeth. Ac yn ola, Hugh Gordon Roberts, o'i safbwynt o. Does dim dadl nad ysbyty Gordon Roberts o ysbyty Newydd Shillong. Fi wrthi yn ei gynllunio ni adeiladu a'i redeg drachefn. Ni allai wrth reswm bod wedi breuddwydio a breuddwydion heb gyd syniad a chefnogaeth y bwrdd gartra. Bod yna densiynau digon dealladwy o bryd i'w gilydd rhwng brwdfrydedd y cenhadwr ac arafwch y bwrdd. Mae ganddo weledigaeth glir iawn o drosglwyddo datblygiadau gwyddonol meddygol yn rhaglen waith i liniaru a fiechyd a phoen pobl gyffredin, ofergoelus tlawd, bryniau casia, yn enw'r meddyg mawr a'i deyrnas. Cyflawnodd y weledigaeth gyda dycnwch di-ildio a hyfforddi doniau lleol.
Y tân a'i gyrraedd y doedd yr argyhoeddiad dôn. Bod i'n chau yn anatod ran o neges yr efengil. Codi o ewyllus cariadlaw a thosturiol Duw. A dyma ddudodd o. To get into real touch with the Spirit of the great physician is to find how he glories in healing the bodies of suffering men. As we draw near to him, we find that he always assumes that disease is part of the kingdom of evil. God is on the side of health rather than disease. That where the latter triumphs, something is as it ought not to be. If we inquire why our Lord spent so much time healing the sick, we will surely find it was because of the act of healing revealed him in an essential way as the one whom the Father had sent. Ond fydra i, fel rhai brawddeg allan, fydra i ddim eistedd lawr heb paragraff ola yma. Gosododd Hugh Gordon Roberts gyda chymorth Margaret Buckley ac eraill a ni wedi gweld, teulu cadarn, Ysbyty Shillong. Dengys y dathliadau eleni ar y bryniau Casia oedd yr ysbryd o geisio'r gorau posib mewn cariad a'i roi mewn gwasanaeth yn fyw. Peryr Ysbyty yn waith y synod, a sonir am amcanion y dathlu, am adnewyddu a datblygu uchel geisio trwy godi adeilad newydd, gyda chyfleusterau megis gofal clinigol, gofal trauma, adran analysis newydd, gofal peritoneal, theatr newydd, cwbl gyfoes ei adnodda, wardiau ynysu newydd, neuadd gynadleddau, uwchraddio hyfforddiant nyrsys, byd wragedd, at y radd o BSc, a Ysbyty bellach yn 350 o wlau. Cyfrannodd y cyfundeb, wrth gwrs, yn arbennig at y casgliadau, a trwy gasgliadau'r chwiorydd at y datblygiadau rhain. Ond, ewch i ni ddaid heddiw, dyma ein merch ni, bellach, yn wynebu'r ail ganrif yn hyderus a diogel ei thystiolaeth y maes meddygaeth. O gochwyn meddygol amrwd ein cenhadon cyntaf, fel ei goeden fawr a chadarn wedi datblygu. A meddym ni na, ia, yn y gymanfa hon, dydwch. Meddym ni na, bendigedig, fyddo yr arglwydd ein Duw. Amen. Dwi'n siŵr yn bod ni fel cymanfa gyffredinol a cyfundeb yn dymunol gorau iawn i'r Roberts Hospital fel maen nhw'n ei galw hi yn lleol yn Shillong i'w dyfodol, a hynny ganrif wedi cychwyn y gwaith. Ymraint i bellach ydy gwahodd y parchedig Glyn Tidwell Jones i ddiolch yn gywir iawn i'r dadlaethydd am ddafrith hynod o fanwl a dadlenol. Diolch yn fawr, Glyn. Cadeirydd a syllywydd, yn arbennig iawn parchedig Dafydd Andrew Jones a phawb o'r gymanfa. Mae wir yn bleser gwneud diolch prynhawn yma i Dafydd am yr hyn dyn ni newydd ei glywed. Mae'n bleser am un rheswm wrth gwrs achos dyn ni'n nabod yn gilydd ers gymaint o flynyddoedd. Dyn ni wedi'n magu yn yr un henaduriaeth, yn y Ffryn Conwy, yn yr un eglwys, yn Hebron Hen Golwyn. Mi dilynus i o i ddwy brifysgol i Fangor ac i Gaergrawnt, felly mae'n llwybra ni wedi ryw gyd-gerdded ar hyd y blynyddoedd. Mi aeth Dafydd wrth gwrs maes o law yn ysgrifennydd bwrdd y genhadaeth fel y clywson ni.
Ond mae wedi bod yn llawer iawn mwy na hynny. Ar hyd y blynyddoedd yma, mae wedi bod yn gofiannydd, teilwng dros ben, fel mae'r ddarlith yma wedi tystio, yn gofiannydd cwbl deilwng i'r genhadaeth. Yn arbennig felly wrth gwrs yn India. Mae wedi cofnodi mewn llyfrau ac erthyglau fel y sonio Dr Elwyn Richards ar y dechrau. Mae wedi cofnodi hanes y maes y genhadaeth yn gyffredinol, y cenhadon, y sefydliadau. Mae wedi gweithio'n galed iawn a phob amser gyda'r manylder. Dyn ni wedi bod yn dystion iddo fo y prynhawn yma. Ac hynny ni i gyd yn ein ddiolchgar dros ben i ti, Dafydd. Ac yn arbennig felly am ddewis y testun yma ar gyfer heddiw, canmlwyddiant Ysbyty Shillong. Ges i na hefyd y fraint yn ôl ar droad y mileniwm o ymweld ag India, Dalith am hynna, ac ymweld hefyd am brynhawn cyfa ar Ysbyty. Ac oedd un o ddau o bethau yn taro ni. Roedd yr amgylchiadau, oedd nhw'n gweithio dan nhw'n heriol. Yr offer mae rwy'n, mae'n anodd cadw i fyny, dydy, o hyd ac o hyd efo'r pethau diweddara, a'r amgylchiadau i gwmpas nhw. Ond ar yr un pryd eu brwdfrydedd nhw, a'i gweithgarwch nhw, fel y clywson ni, nid yn unig, o fewn yr ysbyty, o mewn cymuned eang iawn ar y bryniau hynny o amgylch yr ysbyty. A dwi am jyst adrodd un stori'n fyr iawn i ddangos i chi y cynhesrwydd sy'n na. Mi sonio Dafydd ar ddiwedd un y ddarlith am y maes cenhadol ac am yr ysbyty wyf arbennig yma fel yn merch ni, fel Eglwys Presbyteraidd Cymru. Pan oeddwn ni allan yno, fel pob llwyth sydd wedi bod wrth gwrs, mae disgwyl i rwy'n gymryd gwasanaeth ar y bore Sul. Ac am fod hwn yn fileniwm, oedd hi'n wasanaeth arbennig iawn. Allan ar gwrs golff. O'n i ddim bydd y chwaraewyr golff yn meddwl o'r peth, o'n i'n racsio'r lle dan gannoedd o filoedd o draed. Ar y nos Sadwrn, oedd y byngalo y sonio Dafydd amdano, oedd ddim ar gael i ni, oedd rhywbeth yn cael ei atgyweirio yno. Felly o'n i mewn rhyw westy ger llaw. Ac ar y nos Sadwrn yn cael pryd o fwyd y ddau ohono ni yn y gwesty yma. Ac erbyn hyn, pobl yn dechrau cyrraedd, wrth gwrs, wedi cerdded milltiroedd i gyrraedd Shillong ar gyfer y gwasanaeth. A rhywbeth, edrych ymlaen yn yr awyr. A dyma rhyw ddyn atai. Pyn bach yn sigledig, nid teir India oedd wedi bod yn yfed yn amlwg. A dyma atai a mae o'n gofyn i mi, are you the Welsh preacher? Yes, medden ni. So you're preaching on the golf course tomorrow? That's right, medden ni. Well, I won't be there, medden ni. Mae'n amlwg o gyda rhyw broblem efo'r eglwys yn gyffredinol. That's all right, medden ni, fine, don't worry about it, it's nice to meet you. Ond mi athyn ni flaen wedyn. But I want to shake your hand, medden fo. You come from Wales. You see, for our people, medden fo, Delhi is far away. And for them, we are far away. But your people, they came to these hills and they cared for us. A beth bynnag oedd ei gyflwr ar y pryd, oedd y geiriau hynny'n amlwg iawn yn dod o'i galon o. Ac o'n ymgorfforiad i mi o'r parch, y gwerthfawrogiad a'r cynhesrwydd sy'n parhau, wrth gwrs, dydy Dafydd, sy'n parhau yn yr eglwys a'r gymuned ehangach, yn Shillong, Bryniau Casia fel yr rhannau eraill, sy'n parhau tuag ato ni fel Eglwys Presbyteraidd Cymru. Mawr ddiolch i ti, Dafydd, am y darlun ardderchog, byw a manwl yr un pryd o ti wedi roi i ni o hanes cychwyniad yr ysbyty yma, a gwaith enfawr, Dr Gordon Roberts a'i dîm bychan cynnar ganrif yn ôl. Ac un gair bach arall i gloi, dwi'n meddwl y dylan diolch ni hefyd y gynnwys di, Eunice, achos dyn ni'n gobeithio beth bynnag y cei di fwynhau cwmni Dafydd, heb gwmni Dr Gordon Roberts na John Roberts na neb.
o gwmpas y tŷ, ond wrth gwrs, efallai fod gen Dafydd syniadau eraill. Diolch yn fawr.